Тӧртіс — чир-чайаан хойнында орных парған аал. Мыннаң мындар чол тайғазар ла салылча, уғаа истіг чир. Пір пасталығ школа, библиотека, садығ туразы. Ағырыбысхан улусха аалдох чуртапчатхан фельдшер хабас пирче. Орындағы чон мал-хус тудап чуртасха тартылча. Кӧп палалығ сӧбірелер асхынах нимес. Пасталығ класстарны тоозыбысхан олғаннар Кызластағы школада ӱгренчелер. Оларны автобус тартча. Хайзылары Асхыстағы лицей-интернатсар піліс соонҷа парыбысча. 2013 чылдаң сығара Тӧртіс ырах ааллар санына кіріп, республика ӱлгӱлерінің алынҷа хайиина алылған. Пылтыр кӱскӱде хазна программазынҷа аалдағы клуб тыхтал сыххан. Пістің мында ремонт парча. Ит пиргеннер, стеналар алыстыр пиргеннер, потолок, пол, ізік алыстыр пиргеннер. Клубтың наа чилеріне республика бюджетінең 852 муң салковай позыдылған. Тыхтағ тоғыстарын апарча «Атлант» пірігіс. Культура туразының поллары алыстырылған, улуғ тураның ікі пезін хатап салғаннар. Тастынаң чылығлада профлистнең чаа парирлар, ох-теклі тоғыстар хала парған. Клуб амды ырахтаң ох харахха тасталча, уғаа иптіг паза сіліг кӧрінче. Тыхтағ тоғыстары аймах чайаачы иирлер апарарға харығ полбинча. Наа чыл, Кӱледе пайрамнарын культура туразындох иртірібіскеннер. Пес одынза алнындағызынаң чылығ пілдірче. Амды аал чуртағҷылары соохтарда даа мында кибізектіг одырбастар. Тӱрчедең 23 февральда чир-суубыстың арачылағҷыларын алғыстирлар. Ідӧк март айда орындағы чон клубсарох киліп, Россия президентін табар чӧрімде аралазар. Участковый избирательный комиссия мында полар, пістің 225-й участок мында иртер выборлар. Аалдағы чон чӧрче, ам президенттің выборы полар, ӱннерін пирерге килерлер. Республиканың кічіг паза ырах аалларын тиледер хазна программазынҷа Тӧртісте аймах алызығлар пол парған. Оларның полғаны ла орындағы чонның чуртас синін кӧдірерге полысча.